Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。O nipasidekan no Kawas kita a mipili' malafinawlan ningra. 我们是蒙上帝拣选、分别为圣的子民。 Salikaka mapolong, 平安。 Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 Pasowal ko Kawas to Israil a tamdaw: Ano midodo kamo anini to sowal ako, ano ma'imer kamo to nikatatelekan ita i, o finawlan to ako kamo. O no mako a maemin ko polong no hekal. Nikawrira, o nipacidekan ako kamo a mipili', han ningra. I Kasadakan 19 a cefang saka 5 a tosir. 上帝对以色列人说：“如果你们服从我，守我的约，你们就是我的子民。全世界都属于我，但只有你们是我的选民。” 出埃及记19章5节。Salikakaaw, talacowa caay ko tadamaanay a tamdaw kita o misaKristoay. Nikawrira, o sapadama no 'orip ita ko sowal no Kawas. Ato o mihakelongay kita to nafaloco'an no Kawas a midemak to maamaan. Orasaka, pakatinako kita to pikapot no Kawas. 虽然我们基督徒不是什么伟大的人物，但上帝的话语是我们的帮助。 我们在凡事上顺服上帝的心意，所以我们能够经历上帝的同在。Mitolon kita, 我们同心祷告。 Tapangaw, sarocoden ako ko faloco' a miti'er i tisowanan. Saponeren ako ko faloco' a midodo to sowal iso. Ta mararid kiso a midipot i takowanan ato mikerid to rakat ako to romi'ami'ad. 上主啊，我要忠心信靠你，并且谦卑遵行你的话语，你就时时看顾我，带领我每一天的生活。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。